ばんは。ボエム、現代の詩の声と言葉を聞くボエムの時間です。長い連休が始まりますが、どんな予定でお過ごしになりますか。今夜のボエム第44回は2004年6月、北十字社から発売された CD ユニバーサルボイス天童大人アニー・ダレンクールを2回に分けて放送します。2002年9月、第6回アフリカ・モーリシャス巡回国際司祭に主催者のカメルーンの詩人ポール・ダケイヨに招待された天童大人がインド洋にあるフランス海外圏レ・ユニオン島の詩人アニー・ダレンクールの声と出会い、彼女がフランス文学者江澤明が訳した天童の詩作品を声に乗せたフランス語訳を聞いていただきます。この CD ユニバーサルボイスが制作された経過は次回にお話しいたしますが、アニー・ダレンクールの声についてこの CD を聞かれたフランス文学者後藤信之氏は、アニー・ダレンクール女子の朗唱のフランス語の響きの美しさはこれまで私の耳にしたどのフランス語よりも美しいものでしたと感想を述べられています。では2004年6月、北十字社から発売され銀座のヤマハで発売された CD ユニバーサルボイスから詩作品大神キッキマニット作品101を天童大人とアニー・ダレンクールの声でお送りします。お聴きください。Dieu sublime Kitchi Manitou. Ogami Kikki Manito 101。おー花の大地に姿見せず潜んでいた者たちの主キッキマニト、大地の隅々に息を止め歩む獣たち、姿も見せずに交わす言葉掛け交う音を抜いて山から山へ走る。陸を大地を浮かし大地を動かしつつ泉を渡りぬくもりを即時に感じ歩んだ獣たち、ぬくっと足して止まりてマニ島の影を見る。マニ島の中の主、大地の主、ベール雲海峡を渡り北から南へおねずたい貨車となり新聞の友へ万事スワシカを携えて本岬に南下した民族とは別にその大地に生息し歩む者たちと集めては長を司り来たる者を消していった力見えぬ者。キッキマニトは物の性物の語りのうちにある力、出す者語り語らずして持っている力、物の力、マニトの根の上猛者たちが司り操り見えない手を持って引き裂こうとするマニト、大地を動かす事例たち、死者たちも訪れてくるその地に集まってくるマニトの持っている力を見ようとする。暗がりの中で考えることもない、マニトを見た者もいない、来たるべき者もいない、感じていた者は歌に読み言葉を残そうとする語り部にしか、語り部が口から口へ伝え歌に乗せリズムを刻むマニトの流れ、まっすぐに歩まずしてブルー水の中に入り地を歩み土雲となってウィーンの黒い森に現れたマニト。今宵集いし人々に伝えるものなくマニトが集いマニトが集まりマニトが語る。お主たちの背後の手綱の切れ目、苦もなく語りもなく走ってつながる音も嫌うものもあり、嫌う者の中に見えないマニトが差配する。歩む者たちも屈せず切れず破りもせずにマニトよ、その背後にあるキッキマニトを呼び起こす。キッキマニト、いずこからとも一度も呼び起こさずに眠っている霊を招き寄せるキッキマニト。マニト、もののけの主マニトの力をゆっくり見せ始める2002年、物が立ち騒ぎ心が本音を吐き始める。何かを探し求めていた人々の苦労をキッキマニトが消しかける。闇から闇に放り去ることをすべて白日のもとにさらけ出そうとする。キッキマニトが動き始めた1983年帯広にて初めてキッ
キマニトが声を上げる。山から山へ伝えていくキッキマニト、言葉が音となり心臓を射抜き、相手を立ち止まらせて見えさせようとするキッキマニトの力はやっと事の葉に乗った。2002年、キッキマニトが動き出すとき、闇が白日にさらけ出すとき、さらけ出された闇の中でのたうち者も回る者が多くなるとも、キッキマニトが再び動き始める2002年レユニオンから、キッキマニトキッキマリトキッキマルトメルシーボークレニオン。Dieu sublime, Kichni Manitou, traduit par Akira Ezawa. Ô le roi de ceux qui restaient invisibles et ensevelis sous la terre-mère, Kichi Manitou, les bêtes, retenant leur haleine, marchent partout sur la terre. Invisibles, elles courent de montagne en montagne, sans échanger des paroles, sans le bruit de leurs pas, ni de leur haleine. Les bêtes ont ramené la terre et traversé la source et ont marché sur la terre en sentant la tiédeur de la plante de leurs pieds. Elles se dressent d'un coup et s'arrêtent. Elles aperçoivent la silhouette de Kichni Manitou, le maître Manitou. Il traverse le détroit de Bering et parcourt la terre du nord au sud et transforme en voiture de feu avec la Straviska, indépendant de la tribu qui descend vers le Cap Horn au sud. Vivant sur la terre et rassemblant ceux qui marchent, tirant, il fait disparaître ceux qui s'en viennent. La force, homme tranquille. C'est Manitou qui avale le feu et qui marche en tant que Manitou, celui qui entend le bruit des sabots à la veille du jour de l'an disparaît immédiatement. Kichni Manitou est le génie du monde matériel, la force à l'intérieur dans les poèmes récités, sont en provenance de Manitou. Manitou que les chefs de la tribu cherchent à commander, à manipuler et à déchirer d'une main invisible. Le gnome qui remue la terre et la mort visite ce lieu et s'y rassemble. Il cherche à voir la force dont dispose Manitou et ils ne réfléchissent pas dans les ténèbres. Personne n'a vu Manitou. Il n'y a personne qui vienne. Ceux qui l'ont senti essaient de le représenter dans les chants et de la retenir dans les paroles. Ils le transmettent de bouche en bouche et le véhiculent dans les chants rythmés, le flux de Manitou. Il ne marche pas tout droit, s'immerge dans le courant souterrain, marche dans le souterrain en se transformant en mygale. Manitou apparaît dans le bois noir de Vienne. Ce soir, Manitou reconnaît, mais il n'y a personne qui le communique aux autres. Manitou, invisible, dirige ceux qui le détestent sans parole et qui essaient de le retenir avec des brides brisées. Ceux qui marchent sans rien briser évoquent Manitou. Kichi Manitou. Kichi Manitou convoque les esprits. Kichi Manitou. Kichi Manitou convoque les esprits endormis sans se réveiller une seule fois. Manitou, maître des êtres, se sent à montrer lentement sa force. En 2001, les choses se lèvent et s'agitent. Le cœur se met à dévoiler la vérité. Kichi Manitou agite le cœur de ceux qui cherchent quelque chose.
il cherche à révéler tout ce qu'on l'on voulait cacher dans l'obscurité. Kichi Manitou s'est mis à bouger. En 1983, il a poussé un cri pour la première fois à Obihiro. Kichi Manitou marche de montagne en montagne. La parole se transforme en son et vous perce le cœur pour le montrer. La force de Manitou a été enfin transmise par la parole. 2001, quand Kichi Manitou se met à bouger, l'obscurité s'évanouit. Bien que soient de plus en plus nombreux ceux qui se tortillent dans l'obscurité disparue, Kichi Manitou se met à bouger à nouveau et à marcher en 2001 depuis La Réunion. Kichi Manitou, Kichi Manitou, Kichi Manitou. De Tendo, il nous dit « Merci beaucoup La Réunion ».ボエム、今夜は天童大林とアニー・ダレンクールの声と言葉をお送りしました。来週も引き続き CD ユニバーサルボイスより作品をお送りします。どうぞご期待ください。番組のご案内は天童大林と私新鮮薫でした。はじめに声ありき、ボイスありき。また来週お楽しみに。Mm-hmm.